Si tu perro tira de la correa cuando salen a pasear, es muy probable que estés cometiendo este error sin darte cuenta. Cada vez que tu perro tira y tú sigues caminando, le estás enseñando que jalar funciona. Para él es simple: tira y avanza. Por eso repite el comportamiento una y otra vez. La clave no es jalar más fuerte, sino enseñarle que solo avanza cuando la correa está relajada. Cuando cambias esto, los paseos se vuelven mucho más tranquilos. Si quieres aprender el método completo para corregirlo, te lo dejo en mi perfil.